I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa wiar ka wi ka kynthai Khasi na yung wa sah ko. Ha wa kamtæ kammon pyrtuit katæ kawa wiar, wei kawa chong wa sah heiwon. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka yung krehkaam u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District Shillong, da pynmih ko ya ka lookout notice heiyatoh wa ka wi ka kynthai kawa da wiar na yung wa sah ko. Heiyatoh wa ini i jia u payu chynrang yong kawa wiar uwa da tip pyrtuit kam u Kynshai L Mawlieh, uwa chong wa sah ha Nongmynsong Shillong, da ujor FIR u ha Nongmynsong Outpost kawa dang hap hapoh ka Rynjah Police Station, ha kawa da ong u, wa da wiar ka diah u na yung naduh katu ka 4 tarik yong uni u bnai wa 9, 2022. Ya kani kawa wiar da tip pyrtuit ya ka kam ka Sindalin L Mawlieh, kawa 28 snem yrta, kawa jrong 4 phut 8 inchi, i snieh doh yong ka toh wa lieh, wei toh kawa rkhoh. Heipor wa wiar kani ka bru kyrchah ko da ka kyrchah rong purple, sap ko da ka patlun rong yyrngam, wa ki slipper rong blue. Kamtæ da kyrpad ya kiwon kiwon wa yoh yutip ne yoo ya kani ka bru wow sniawbha phi u phone ha kini ki phone number, 03042222214, lane 03042230224, lane 8837282114. Tæ du kini donhi, khublei chiboon.